Happy birthday Mahi, happy birthday Mahi Thala. Dini ka Mahindra Singh Dhoni ni birthday. Jung belai belai no MS Dhoni wish kaya happy birthday Mahi Thala. Tini Rohit Sharma o jago amoni karon tamo. Tini je Rohit Sharma i jago sakwen oboni karon ka MS Dhoni in bagai si Rohit Sharma tini o jago sakwai mao. I kong nang saya I kong nang kutom gomir si sau. Asu timnya MS Dhoni je pro Virat Kohli ni tim ne bai kherja apro MS Dhoni sau. Virat Kohli mathunya anom nogo phitogri rohar dihni hinta MS Dhoni. Jodi no Virat Kohli norok tim select khaya hinke anom nogo phitogri rohar dihni hai ni sau MS Dhoni. Tai ke koyekdin sakang MS Dhoni a kong no tui pai belai khan chorcha ongui tongta. Kong no tui markhin no tei moi to khaijak tei markhin saduk tung je Pakistani cricketer Kamran Akmal bo a kong no sai tongta. MS Dhoni ka khorok se Indian cricket ni kaisa staff ta songi thangsiu. Nak juton themon MS Dhoni ni mung sibusuk brand. MS Dhoni bai baksa sojangnai bono kebon se joggota korija MS Dhoni bai sojaga. MS Dhoni bai kebon phan tai comparison khaimaya ta compare khaimaya. MS Dhoni cricket start khai bo Bangladesh ni khilabo 0 run bai. Tini MS Dhoni retire na jak. Haipan bo retire nan chango India was ekdom walo bon mung askin khaijak ta je walo bon mung askin pizza. Tai borong bakhana bo asuk markhin hamjakta borong bakha bo jaga khaipai khata borong bona aske hamjaka aske sajaka. Tai Saurav Ganguly bo hai ni bi sauta. Angla cricket ni attitude kuri Indian cricket ni attitude kuri amna chimung change khaimano. Haipano MS Dhoni le jefro Dhoni phai apna chimung pura full generation change khata tamhinai je chikon para ni chikon cheher ni borok kuri je bong phan bo imang nur khata je kaisa jaga chikon san borok phano cricket thungani bo imang nu bo muk tu jaga thangman umtai ke borok no imang phuno kata. MS Dhoni ke bahai jar bonna juton chaman bonni ji sak sangna ma ask ma kheno poito sauta. MS Dhoni thala hin tai sini jago jefro bawas pura ekdom mosas ni tiger sibo jefro ma dong khor ground ong khor ke pura jisu dunia ni borok pura ban bai pura cover sapai ta bon atuk tola mangsi phai pai de example jeman bolong jeman ob kori je mosa kori je mosa ni juton bolong rajak swa mosa hin che de pura mosa ni tola matong pai de juto ki umta haite cricket bo jodin chung king jodin rajan khobar santa ka Virat Kohli no king hini sini jago raja hini sini jago emon সময় dong je Virat Kohli pura barfan ekdom hamya situation hamya hani bagi bo test cricket ni captain tamon amnak nang ya kare dikhata Virat Kohli afro Virat Kohli sauta Virat Kohli number to gabang ma borok naron tong haipan bono ke call khai afro sudu MS Dhoni simis bono call khai nyai tar bojai kengma hello khai kahin bo sauta tai tini saibo tong ta tini jora ro saibo tong gutam gomir saibo tong Rohit Sharma ni career MS Dhoni si obo khairu haini tini saibo tong ta bo amoni bisyo ka 2012 Rohit Sharma no 5 number batting khairu pani afro average jung nai kha ga si 12.92 hita Rohit Sharma afro team ro ganang jaga sime ka bana performance hamya ka bahin bo team ro jaga ganang simaya haipan Dhoni Rohit Sharma no team naro khata 2013 ni champion trophy was Rohit Sharma no Dhoni puicha sa khata bon puicha sa ni bona bo opening snam sikor dan be rohar ka abono to inta obo chata gutam gomi chata afro jodi no MS Dhoni bo haike Rohit Sharma no haike opening snam hoya ka sungtini obo hitman no maya khamun hair kain chauta Rohit Sharma performance hamya ongni tongman ya gol phan MS Dhoni bon chance roman bagoi no Rohit Sharma bo togonya pura puruk khairu khata chance mana nango je kono borphan chance manu chances bo abono khai phuno gani chance manuta chance ma kha borok haini obong changte buna a jaga bo performance kham khaimao Dhoni hege puiche Rohit Sharma no afro muthung sta hitman hin mung manuta kaisa success captain ke je cup jiti nai umno swing success captain hinjaya captain ke umno si hinjago je next generation player no create khanje katar player no sanam nai umno si success captain hini hinjago jaman Saurav Ganguly bo captain no purba salam lang kha Yuvraj Singh Harbhajan Singh bo kangma player na salam lang kha haipan Dhoni bo sanam ka Ravindra Jadeja Ravichandran Ashwin Hardik Pandya Virat Kohli Sharma Jasprit Bumrah bo uma ke kangma player na sanam khata Dhoni ni bisyo khata 43 bosor bisyo phan batak phan IPL thungoi tong bone fans jibagoi Dhoni no world ni pura best captain ni world ni number 1 captain ni hinjago India ro world cup 27 bosor jiti tamon bo 2007 final T20 world cup jiti rukha 2011 thangani bo ODI world cup jiti rukha bona bo kunu trophy jiti je kroj bo judo trophy jiti pa WTC trophy jiti ta championship trophy jiti ja non judo trophy jiti IPL ko sai paskan IPL trophy jiti ja boni je tamahinai boni je expression paibu bunu same to same expression dunia ni best captain thine bo jutan dunia number 1 keeper wicket keeper ko aro bono jutan match pai athang pano bo kaisen match pai manai Indian ko match pai jaga ro bo thangni bo pairi ja tam sachin eglai me khatam kok sachin Dhoni haite ke kuri hai middle line ni je struggle log je tungban je cost nan thaka pura ekdam pura bakhana hai chini je middle class family ni borok
kaisa chakri mawno bai chakri yakarwi bo railway TT ni yakarwi bo busuk cricket thongka bo ni je mandang chung bol ma khaisi bo dai bo chasma lesi bo dai bo India team chasma lia tai dai bo retire manlia matai rok mana chukeno tamani chuba kha 2019 ODI World Cup je after pai amon hache Dhoni no bai ai lekhin laiman bagui bo ati ni retire nai thangka apno chumi chung tai Dhoni no blue jersey chung tai Indian team ni jersey nogoi malia ta pra bakhala tama heng pai ta ban tai se phairna musukuta 2011 nungwa soka to World Cup ai mani apno chung pra tak Delhi thangoi chung apno highlight na nai chen bakha pra thia sang tongnai tai IPL bo je kono match jeni ground from je jaga thang a jaga pura min fans mas cover pai ju jesuk a jaga Virat Kohli team phang ni je pro MS Dhoni a jaga thang ka pura jaga nung pura yellow color ma sidang Virat Kohli king ke bo king sepan ji besi bo rajan sepan besi thala datin phaidi IPL datin ni yellow jersey na chumi nung datin phaidi chung no tak phana chung mar khan nasingi tongni ni je innings bat style ni sok kabu mani na chin yak tik omon ta happy birthday mahi gnak Dhoni ni byapari tam sanam suk nok tolok comment khai seman tai thangna skang video no like redi share subscribe khaina tap